Iyasebenza, iyasebenza. Ke matla nthona. Hey, baratuwa, ke matla nthona. Lebitso la Morena Jesu ke matla. Hallelujah, church. Ndihamba kwistrato, ndohlike emotweni esekasi, ndaqomba ha, futhi kangothuka ndahlika, ndaya kwilift ngoba ndihamba nge-confidence, ndithwele mos, ndihamba nge-confidence. Ndadibana nomfundisi uboy wekhonza Assemblies, uthi kum, "Ye mfundisi, ndidibana nosibani bani apha, mfundisi, uthi uNcasha amazi." Kuthiwa uthi ndamhleka, ndathi noba umazi Ncasha. Uthi, ndathi u-right, uthwele, but ndanento ethi tyhini Ncasha ukwi-level ethile yokuhamba noThixo. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord raise the standard. Igama leNkosi malibongwe ma. Ndenzele le nto, ndenzele le nto, ndiyeke, ndiyeke ndigoduke. Alright, izama lisoze ndithandazele enye into. Be very careful, there will be a challenge, a strong challenge ebomini bakho. Be very careful. A strong challenge engakwenza emveni kwayo kungabikho nomnye umntu ongazaphinda kwamkela. Ndiye ngamanje mbona bayazi abazalwane. Ndiluhlobo lomfundisi okungekho befundisi abafuna ukusebenza nabo. Phala ndodwa nabazali babo nabanyana babo. Ayihluphi loo nto, ayihluphi. Umbumbela uthi kum one time, caba ephe enkonzweni kuye kuze abantu bathi, "Yamfundisi, wahamba noNgcatsho, uyamazi uNgcatsho uthwele?" Wathi, "Ndifuna loo nto yakhe kanye, ndizawuza naye apha ezembula loo nto yakhe." Wathi, "Ndifuna loo nto kanye, ndiye kuye kuba ndifuna laa nto anayo, ndifuna umzana yam." Ndibuza ngomnye ngenye i-elder yakhe, lithi kuye, "WeNgcatsho, andinoMbombela." Ndithi, "UMbombela ngumhlobo wam." Wandibuza uba ndidala nazo, andenzani wena. Wathi, "Oh." And then ever since zangaphinde zathetha, zahlukana. Mntu ndiyamhlaba omde nayo, zahlukana, zahlukana. Hambana nenyoka maniniye nayo emakhaya, hamba nayo le nto, goduka nayo, yeyabantwana benu, yeyemizi yenu, yana yesikolweni bakwedini, yana yesikolweni mantombazana. Hayi bawo, hambani nayo le nto. Ubanisela nomnye umama, andingamqheli bazamazi abazalwane, uba siyokha apha ecaweni, sinendlu enkulu esiyokha pha. Wabe sithi ke yena ke ulo mama, "Le ndlu engaka uyithatha phi imali?" Athi ugebe, athi ugebe, ndithi ke mna ke, "Jonga ke mama, kwi-topping yodwa sesispende plus minus 300,000." Uthi qomba imali masose ndiyibaleka ngoku xa sendibona enje. Uthi into epha close to 700,000 asikaxhomi sesisibhedlele. Uthi yena imali engaka niyisebenza ngabantu bepeyi niyithatha, kukho ndawo yakuyo, kukho ndawo yakuyo. Uthi andazi nam kodwa ixoya pha kuka. Mamelani bazalwane, you have to understand the anointing oseva phantsi kwayo. This anointing will never allow you ube broke. Never. Will never allow you uphume kwikhaya elihluphekayo ukhonza uThixo waphinde akuhluphekisa. Will never. This anointing. Uthi yena nakho indlu engaka, senispende plus minus imali engaka, niyithatha phi imali? Uthi namandazi kodwa siyaqhuba. Uthi simile ngosakuxhoma, njengoba sifuna uxhoma ngoku sifuna i-2 million. What? Yo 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 ngepeyi. Kodwa ke nawe xa ujonga la msebenzi phaa, ndiyabuza kani phaa uhambe ujonga lo msebenzi, ufuna uzojonga abantu bepeyi, abantu bepeyi yenzeka kanjani le nto? Kuyabonakala uba uThixo akasweli nto. Lo msuku uThixo akathini? It is well. Sibonge ngenyawo zethu. Sibonge ngenyawo zethu. Bonke laba basesikolweni, uThixo nenzela ungapasi, niqhathule. Makanenze uThixo ningapasi, niqhathule. Igama leNkosi malibonge. Yonke iminyango evaliweyo, lo Thixo walapha makayivule. Yithi wena makube njalo. Mawusukelwe kodwa ungafunyanwa. Yithi wena makube njalo. Hey wena, God said kuYoshafati, uYoshafati enye emfazweni, wathi jonga, beka abantu abaphethe isikhali ngasemva, phambili ubeke iintombi zengoma. Hambani nokhokhela iifemeli zenu, hambani nokhokhela abantwana benu, hamba. Ufuna ukuthi okungenzekiyo. Hamba uye estendini wasibu, hamba uye estendini, kuzophuma imoto kwestand, kuzaphuma umzi kwestand, kuzaphuma umfazi kwestand. Haleluya! Hamba umbuzo uqashwe phi? Hlala estendini the whole day. He's driving a nice car. Zawusikelela uthengisa ama-apile, zawusikelela uthengisa ama-apile, zawusikelela uthengisa inkukhu, zawusikelela uphethe ishok ufundisa abantwana. Uthi utata undisikelele. My fathers will blessed me. Igama leNkosi malibongwe. Haleluya! Angikhonzele ehholweni elingaka, angikhonzele ekrish kuRondavele, kodwa nabafazi angikhonzele ngenyawo, ndiphethe isuit cover, ndirhuqa isuitcase, wawungekho wena. Laa nto ndandiyenza kuRondavele yile kuzisa namhlanje. Apha iintshaba zakho zidlale ngawe. Yithi wena no. Le nto ye ndandiyishumayela kuRondaville, ndiphethe amasukaza, yile indenze namhlanje ndadrayiva ithigwa. Tomorrow you will drive your own. Yithi wena kuza kwenzeka egameni likaYesu. Uthi ungumele kum, siyexanisweni, ndifike ndihamba ngeCorolla. On the following week ndifike bakereji, uthi yima, yima Ngcatshe, yima, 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 yima. Yes, nakule ndithi esibini, ndithi ndilinde ndizeze. Ndafika kwenye next month, ndidrayive iTiguan, uthi no, ndibeke izandla tata, ndibeke izandla, ndibeke izandla, ndibeke izandla. Jonga, sometimes awudingi noba ndibeke izandla, udinga nje uba ube close kum, udinga nje ube close kum, udinga nje uba ube close kum. Ukusondela kwakho kukodwa kum kukwenza uba izinto endinazo nawe kuthiwa noma kube njalo. Dinga. Mamela mntu, abazalwane, akakho umntu oseva phantsi kwentambiso enamandla okhe aphinde athandwe. Uthe apha uDM wathi uzondwa hayi kuba nguwe, uzondwa because of into uThixo ayibeke. Mamela apha, ukuzalwa kaMoses ufaka wamemezela into yoba makubulewe bonke abantwana abangamadodana. Wayethreatenishwa lusana, a baby on a few days mzee. When you read Matthew chapter 2, uHerod athreatenishwa lusana olweentsuku mzee, uyithreat. Bahlushwa abantu yile nto yoba ukhonza abantu. Ngoku uzabaqhekeza intloko into yoba kwangasha noDM ebepha, wazi bani ke ngoku yena pha. Siphethe sanamandla, sanamandla. You remember that man eyahlanganisa iimpungushe zeza ngomvulo, zadibana, wathatha isitulo, zakwenza loo nto. Ngoku wonke umFilisti omelene nawe, igama leNkosi malibongwe. Wonke umFilisti omelene nefemeli kabani, wonke umFilisti omelene necareer kabani, nabantwana bakabani, kuza kwaziwa. Ithi iBhayibhile wathatha isikhulu esizithatha, wahlanganisa imisila yempukutye, isikhulu isikhulu, walumeka kwimisila, iimpungutye zeva imisila ivutha, zaphaphatheka uyoshona emasimini amaFilisti. Ithi amasimi amaFilisti, ithi ingqolowa yaseyivuthiwe, ilindele ukuvunwa. Atsha ngqonda sizowutshisa all the evil plans ngobomi bakho, ngefemeli akho. Yithi wena makube njalo njalo. Oh my Jesus. Thank you, my Master. Thank you, Holy Spirit. Niyandiva abantwana bam? Niyandiva? Ayilebosaya. Ayithetha has to come true no matter what. Akho meeting esikhondweni sikaSathane esinobamba le nto, akho meeting emkhathini enobamba le nto. This is the will of God. Abangayifuniyo mabahambe, isebenzela abayifunayo. Asiyekagqirheni, siye ndodeni ephilayo. When God say yes, no one say no. Ukuthi kwathi yebo, akho nto ithi hayi. No. Uma kusibalele, kanti ungakuqalekisa. Hamba, usikelelwe. Hamba, lento inamandla. Hamba, izulu liyavuma. Hamba. Shama shita yomasa. Makhaya. Etere basika mosha.